Islam gaugot kuno umatubang maglawot implano ubos na kaya pag tayo na inulubang uno na rayang patuhan usok na implano di mato bahataon si binito di masuk pasambulong niya sadya na umato 2013 ang namayani matin kay lubang sa Muslim yakalam sinyuin yoin ordinary wabagay himiswari meto kanin dilaw niya sumuport tinagi yoin yato wasupaya jumatu hindi lian istorayang akar sindikato ang kanin yoin pakwis sarahon kaingatan murayan babang hatihun siurkat yoin kuno pangaupon United Nation bangkahon apay Dr. Angel kainri nagtapir nagpaawon pamikil mapagpupusin court pa rin wassalatu wassalam kadangan iban kanam kay lubang sa Islamin ginawa na tigalam ilatum tapaustot sinaglit sinsihot bisan baran malusad daw niya bang mayan mapasaklag maas na gordil magtukan ustad sabir bisan maparang sa bilaw niya ayaw ka usumurindi nagdag na lawis din pabarbara timulin ustad sabir na kulin dayang way na mastermind tag na nag-iskidun harap pasit timur magatisin mayor tuy na nagasimbur amoy atuin gawi kamtamag pangunpansi agihimiswari laong niya nagmimiting na kami ikarwa magparit flag colorit inakaris-karit puno way guro maglit pumus nagmiswara dairik pabarbara danan wala imubra dayangin kahit nara danan wala imubra in kahit dayang nara aduh dayang ito sila nasagaw way saksi abugaw danan walay mangaw kuno indo sa pupunta kao
nazil kahit Ustad Jabir intelligent dahil labirayang kapir sunuan tayo isa kaya pagpilmasa Ustad Jabir way susakar na unubangsa Ustad Jabir malalo imatuba masatro imarihang nagpahudayang mataod nagkalo Ustad Jabir marurog babarbara simod kabayan na dapog sa wab titimbakan magusog titimbakan dakula say maip magdaya iminilip bang gumabayin timbak timagugna sambil palustri timbak nakagrabe mga military patay matumarim basuka gyakit pulo pa hukog justice sambil pa mga pulis way napuno nakapagupis mga pulis nagpusto doon na irtiyo mortal mangikadto gamayan makaliw ikaampo adlaw timbak di magulaw way napagkaon adlaw sa tatapatay marayaw adlaw ikahampo baki mulang nainpunglo sa sila similo kuno ganti na buhat karo Ustad Jabir Commander amon nagbutang pikil nagpaunis na ipir badaying habang sagir habang sa babae baluhi Ustad Basri wala dana tawali kuno inna lillahi rayang wa inna ilaihi sa dinuon tapindahon ibingin bisarahon wayra naglakad tahon bamiyor na bihaon ibing klima ko nagpatawod sundalo bakulo liban Cebu kuno Manila Iloilo banglis tahon sintaurayang magpuan ngayon Davao dumagite kiulikan army pamarins panibi papulis paprisi ipagbuno nagsigpit bakya iwan limbit ampay mga bakuit kuno pantum na pulag palit imbakuit tatan baharap paglanistan nagsubangan sa lupan dayang nabutara satan sambil pabudi bordim bakuit si maplag dagan lukuligat nagsasalay sinbag sibilyan na complain matukan miurbing magpaon hirping kuno bisan bukon na sin miurbing babae kan sirso si muble nagpaon siya buti day madis WD Ustad Jabir marurog pamaranang napupog bisanin natutog dayang simpulo ipagtut Ustad Jabir tapgay di na mabuga matay isa niya wa masalaylaw niya pasurga sumampay Ustad Jabir tiubos pangapangot sitalos bisan napas maubos dayang pasurga pirdaus Ustad Jabir gagam dilan ibang tao basilan pagsintuhan dulan dayang sambuang gadang jalan ikang putak siyam timbakan pakimulang taot sin na marihang paiban mga sinapang insinapang na bangkat ampain mga liukat awon na piag tasak kuno piag lubong papisat sinapang balikatan na ambat kaputan nagwaitasin matandayang sana piag uputan insinapang masagot way na makakaput awon na kaayupot kuno piag luon
Itayin patay na sulabitin bangkay doon na nabulakay piagluan pasiksbay liwan pa sa sakatan na kundi kampatan bangitungon katan sambil magiyuhan bangintibak magdungan lungtog pa kasanyangan ustad bang di pagagpangan sa trupag ka naman bangintibak dumupuy basa trupa maluhoy ustad di magpagoy sa trusad jayin magkaroy Bang sinusta jong turan, timbak di kasauran, bang sinatugod buran kuno, magkatanudin baran, timbak di nadunguan, jikirin pataurun, dua abang magsurun kuno, Tuhan amu surun, bang humududin timbak, indah jadi simbustak, ang rinid bang itagbak, sambutun hilabak, Ustad nagbisita rayang ayaw kamu masusah insa trusunta ayaw man magkanta Bapak Tuhan di malupa bang humududin timbak kumi pantun malarak sila patas traklongnya kita patas murak nagkumanin nakura ba ayaw kamu mabuga insila panal ka ba in kita pasurga Muslim basiana imulim piladlaw na gurul patay na gumbulumbul Ustad Joaquil ganarul dayang siyain magpupul pagkay mupay-hupay kimulang na inpatay parinta nagpiripay wasupaya masalasay imparinta nagliling nagpaawang liring hindi sisiw ni binglaw niya way nabuno Ilatunta pasunog, pantun tiug dan linug Baya-baya maghug sila sa nasab simimug Sunog ka barbara, impangata sobra Day nga ba'y patindarayang, way na nakapakara Nasunog na inkam, way na patapukan Inakagam-gam kuno, way roon kagbam Sunog lando dakula kauman hiluhala babae pa dadayang way na napakakawa pamanga pajero nagkahinang na ako ampain bumbero rayang way na bisan nagkato daton palustre sunog na karabi mga milisa pinit mga jeep biyahe rayang way na naglabay malip ikato pabugok inag pangausok bang bukunda mapantuk baway na makabatok igday nga paniran sunog ininigan baya-baya akukan sila yato na sa abdapugan baya-baya akukan yato na isat sila dapugan Tahan na ba
balik sa pantun nag-enjoy. Nagisin suy-suy nung yari ko'y magtuy. Harap patalok sa may hati aman barangay. Asawa nag-apply, siyo'y sumuklay. At sinilyan unyo, tugod sa bakano. Isang bukong bangsa mo, masapat magplano. Sa mga artista rayang limamot nagmasusa. Pero nagisita pa sambo nagdahabol manta. Pero ubin nagparam simok na ay pagran. Imbagwit kiwan laong niya bangrihan mararan. Sa na himani pasambo ang gamyari. Kada wala nagbagi sa wag milyonari. Imani kakyaw pula daig dabaw. Supply rin magulaw rayang sa wag daong marayaw. Way na hinmula na di bakwit way paminwi. Inarap pasang kalikulog sila ray nalugi. Ang patalon-talon supply rin pagkukulog. Tengapan niya pagkaon